Meunyoe peureulée keu raseuki, di antara seubab Allah Taala neuneuk bri raseuki keupada hamba nyang na dalam donya, neuyue meunikah. Deungon nikah, insya Allah mudah raseuki. Deungon syarat tulus ikhlas, niet. Peue tujuan? Untuk tamita ridha Allah. Meurumpok raseuki bak mita ridha Allah. Ha, karena meunyoe ureuëng teungoh muda, geuteungoh lajang, geumeumita-mita péng, hana meurumpok, meunyoe gobnyan ka dewasa, kadang han sép syarat. Geuyue mita dara barô, geuyue meunikah. Ha. Na ureuëng lheueh geumeunikah kaya geuh. Na ureuëng salah target. Geujak mutang jeulamé geumeunikah. Jeulamé tanglah di gobnyan cre. Nyan na cit. Artinya hana mandum, mungken hana gét niet geuh. Ha, hana gét reuncana. Ha, tazawwaju. Dan dalam riwayat yang lain, tazawwaju ya'tiyakum bil amwal. Berkahwin olehmu niscaya mendatangkan mereka itu akan kamu dengan hartanya. Ha, itanyoe meuseue teukeudi hana tom-tom, hana tom taeu tanyoe seudeukah jok igob. Oh, cit peugah peulami. Ha, meunikah pasti trok ureuëng jok seudeukah. Nya ka? Hai dia tajak warong goi na tamé seudeukah, ha? Ha, malam nyoe hana brok-brok that kai lé ka jameun, jameun lam amplop anti cia ibu. Ha, cam tu mi peugöt kado ubé raya ti pleuh ka aneuk uleuh tudong. Peuluwang ureuëng teungoh pleuh kado nyan akai baroe jih. Malam nyoe hana lé ka meuninggai awak meunan-meunan. Ha, meuilaya that, canggu wak ipasoe dalam ka. Ha. Jadi, até geupleuh kado lé ureuëng, ibalot kado geulagak, jadi até pleuh. Apa ai dalam? Ha, peuluwang ureuëng meusaboh rumoh, na nyang rhot bak rinyun. Teukeujot bang geungieng pae, canggu, uleue ai dalam. Ha. Manjeuet meunan, hanjeuet. Nyang menyakiti ureuëng laén, menghinakan orang lain. Tetapi, dalam hadis neupeugah, "Tazawwaju, ya, ya'tiyannakum bil amwal." Berkahwin olehmu niscaya mendatangkan mereka itu akan kamu dengan harta. Ha, nyata, nyata, nyata. Tapi bék nyan target. Meunyoe ureuëng geupeugöt acara nikah, geupeugöt acara kawin, geupeugöt acara, geupeugöt peulaminan, preh jamé dum-dum geusie leumo bibir raya, geutarget igoe nyang geumita seudeukah, insya Allah lheueh khanduri teuda utang. Nyan meunyoe nyan niet. Ha, meunyoe taniet taneuk jak mita péng karena nikah nyoe peurintah dalam agama, nyan salah. Leubeh-leubeh óh watée, ha, ureuëng geupeugöt khanduri nyan hana sesuai ngon keuadaan, ha, nyang na bak gobnyan ataupun na ureuëng laén, ha, nyang tertekan dengan kegiatan gobnyan, nyan idong dalam, ha, khanduri nyang kureueng beureukat kadang. Hai teuh contoh, khanduri ubé raya, ha, lam gampông. Kawin aneuk miet tanyoe. Ha, ureuëng gasien lam gampông hana taundang. Nyang geuundang nyang kaya-kaya sagai. Ha, han geuundang. Ha, kon geuundang seucara umum. Ha, teuma meunyoe hana geupeubeda antara si A ngon si B, hana geupeubeda antara si pulan ngon si po pulen. Ha, nyan hana peue-peue. Tetapi, nyoe si hana roh ju dalam ingatan, peue taundang jih sapeue itan. Adakala geuundang, geuundang mang geupeugöt meja meukleh. Meunyoe ureuëng jak, meunyoe ureuëng nyan ureuëng kaya, ha, nyan bak meja eungkôt reundang. Ha. Meunyoe teukeudi ureuëng gasien nyang trok, nyan na meja laén lom. Ha. Kuah putéh ngon keureupuk jangék. Ha. Nyan na, Nyan takalon tateupeue peugah lagée nyan keujadian takalon bak putra nan, bak acara mungkin nyan sindiran, untuk dibi pelajaran dengan dakwah media, takalon bak media. Ladôm ureuëng sitanyong, ha? Paih keuneuk boh bu lé ureuëng itanyong, padum seudeukah? Nyan bu ka neuneuk boh padum seudeukah? Nyan padum jok seudeukah eunteuk? Pakon meuka tanyong seudeukah lôn? Kon neupeugah padum reuncana neuboh seudeukah. Ha, lôn nyoe ureuëng dang bak pran kuteungoh boh. Hai, na péng 14 ribée, oh, 15 ribée pat, sagoe jih. Ngon kot surée teucroh jih. Ha, nyan meja nyoe ka salah meja, dah keu meja jih. Ha, meunyoe ureuëng beurigén kan pingan-pingan geuphok. Ha, kuah-kuah geuru. Nyan penghinaan, jeuet meunan. Ha, ladôm ureuëng peugah keu lucu-lucu. Hai na sit ureuëng keu lucu-lucu, tapi hana meulucu bintang nyan. Ha, insya Allah Taala, meunyoe beutôi tapeubuet lillahi Taala, pasti geubri raseuki lé Allah. Óh lheueh nyan dalam hadis nyang laén lom, na riwayat dalam saboh riwayat nyang laén, "Ar-rizqu yazdadu bin nikah." Sesungguhnya rezeki itu akan bertambah dengan sebab berkahwin. Ka hana meutamah péng, meutamah inong. Ha, ataupun lé ureuëng inong ka hana meutamah péng, meutamah lakoe. Ha, teuma gadôh meuh simanyam dua manyam, biasalah ka meutamah ureuëng. Ha, nyang raseuki meutamah. Nah, meutamah syahara. Meutamah syahara nyan meutamah raseuki. Karena ka ramé ureuëng meudoa. Ha, di tajak meudoa ka ramé ngon di tanyoe. Ha, di acara barang kapeue ka ramé syahara teutrok, gara-gara putra nan mumasarah. Ha, karena gara musarahah. Ha, gara-gara na nikah. Gara-gara ka ramé ureuëng seunang. Ha, gara-gara ka tameubisan-bisan. Óh watée paki pih lhée boh gampông. Ha, nyan teuka buet droe kah? Ha. Nyan teuka cre ureuëng nyoe ngon ureuëng jih, nyan ureuëng gampông jih ngon ureuëng gampông nyoe, bak ureuëng meuninggai yoh hana jak lé. Pakon? Meuninggai bak gampông jih, hana jak keudeh lé. Pakon? Gampông lakoe si jih. Beungéh ureuëng ban saboh gampông, gara-gara awak gampông jih jak cre awak gampông geuh nyan. Hana jak lé bak neujoh sampai maté ureuëng-ureuëng nyan. Ha, nyan hana gét meunan. Dendam na keujadian lagée nyan. Gara-gara dawa-dawi dalam rumoh tangga, akhirnya putoh hubungan silaturahmi antar sesama, nyan bala geukheun. Ha. Keluarga nyang neubri cobaan nyang brat di Allah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tazawwaju faqad a'ta nisful ibadah." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa berkahwin, maka sesungguhnya diberi akan dia setengah ibadat." Ha, ureuëng meunyoe ka geumeunikah, nyan siteungoh ibadat nyang na dalam donya nyoe nyang geubeuyue lé Allah Taala ka lheueh geupeubuet. Padahai barô geumeunikah. Pakon? Le nilai ibadat nyang han geurumpok meunyoe hana nikah. Ha, meuseu teukeudi tanyoe tamita péng biasa untuk tapajoh bu droe teutok, ureuëng inong, ha, geutagun bu, geupajoh keudroe geutok, hana linto saja, hana geumeunikah lom, nyan nilai jih biasa. Teutapi di saat ureuëng geumita raseuki, geucok breueh walaupun siarée, nyang dub nan geuteumé geupuwoe u rumoh, geucok lé ureuëng inong geutagun lagée geutagun beurokoi rumoh droe geuh cit. Teutapi óh watée dudoe gobnyan geutagun geuniet keu ureuëng laén, nyan nilai jih ka jihad. Ha, nilai ka nilai bermujahadah. Nilai jih ka beramal nyang berlipat ganda. Ha, memang geutagun bu nyan untuk ibadat. Meunyoe beurokon geuniet untuk ibadat cit. Ibadat droe geuh. Teutapi di saat gobnyan geutagun makanan nyang buet jih bék, ipajoh lé ureuëng laén nyang na dalam rumoh nyan, keuluwarga gobnyan, dub na nilai ibadat geubri lé Allah. Ha, iseumayang lakoe gara-gara, ha, ka troe pruet ata geutagun lé peurumoh. Aneuëk-aneuëk nyan aman, ék ijak beuet, dan lain sebagainya, meunan cit lé lakoe. Ha, geubloe eungkôt saboh tumpôk lé ureuëng agam, geubloe eungkôt saboh tumpôk, beurokon teuh udeb sidroe, geutagun keudroe, tumpôk keudroe, mangat sidroe sagai geupajoh. Hana meutamah nilai ibadat jih. Teutapi di saat geupuwoe eungkôt, seunang peurumoh bak geuteurimong, seunang aneuëk bak ipajoh, nyan luar biasa pahala geubri lé Allah. Dan le hai-hai nyang laén. Dan bahkan, watée ka meukeuluwarga, harta nyan ka beureukat. Ha, meunyoe barokon breueh saboh mok nyan, meunyoe ureuëng raya eumpeuen sidroe geupajoh. Ha, bu sikai, ié sikai, ngop jantong gadôh akai. Ha, nyan ban cara geuteumajoh. Tapi óh watée dudoe, gobnyan ka na keuluwarga, nyan breueh sikai geutagun nyan, tujoh kadang geupajoh. Ka seb mandum. Meunyoe barokon geutamah sabe-sabe, adak geutamah pih han troe geuh. Óh watée dudoe sidub nan nyang na, tujoh geupajoh sikai nyan, mandum troe. Nyan geukheun beureukat. Ha, geupeuseb mandum lé Allah. Ha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hai nyan seb bagi ureuëng nyang tem syukur nikmat. Meunyoe ureuëng hana syukur, kanot-kanot geutagun han seb. Ha, nah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Syirarukum azabakum." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia nyang paleng brok dalam donya nyoe, gobnyan ka na keumampuan untuk geumeunikah, gobnyan ka trok watée untuk geumeunikah, ka na keumampuan dan ka na keuleubihan, tapi han geutem meunikah. Geumeubujang sabe-sabe. Nyan ureuëng nyang paleng hana lagak. Karena ureuëng nyang meuninggai dalam keuadaan lajang nyan hana gét. Pakon hana gét? Ha, lahé sidroe, meuninggai sidroe geuh mantong. Ha? Mon pakon hana gét, man pai dua hana gét. Ka leubeh gét meunan. Ha. Kiban? Nyang han tem idara nyan peue mai? Iji item mai geutem. Kadai nyang peureulée lakoe cit. Na aneuk dara iji ka trok watée meukawen, ka trok calon linto. Iji item. Mak nyang han geutem. Nyan payah tatanyong lé bak mak, pakon hana tem droeneuh, pakon hana bi aneuk droeneuh meunikah. Nyan keuh di calon linto barô nyoe pih salah. Na meudeh até ijak, bék ijak sidroe, dua ijak, saboh keu aneuk, saboh keu gobnyan. Pasti geuti. Ha, hai meunoe. Alasan gobnyan han geupeukawen aneuk geuh, meunyoe geupeukawen takot tinggai sidroe, ngat bék sidroe, jok lakoe keu nyang geutem buhan. Ha, nyan payah balek judul berarti, ya. Ha, bék geujak sidroe. Ha, meunyoe ikirém seulangké, berarti dara barô icok keu aneuk muda, ma aneuk dara nyan cok keu seulangké. Ha, nyan ka adé. Nah, jadi meunyoe ureuëng ka trok watée geumeunikah, hana geumeunikah, nyan hana gét. Alasan hana gét karena hana ureuëng meudoa keu gobnyan. Ha, ka meuninggai geuh hana keuluwarga geuh. Hana soe uroh. Ha, udeb nyang hana teururoh nyan hana gét. Man geupeugah lé ureuëng, gobnyan kan hana geumeunikah, tapi hana jodoh. Allah Taala hana geutuléh jodoh keu gobnyan. Ha, meutadong bak takdir, iya. Tetapi, ladôm ureuëng ka nyan keujadian. Meutadong bak geunaréh takdir Allah Taala meutuléh dalam azali nyan ka pasti. Tetapi, nyoe lé geutanyoe teungoh geupeugah bah ureuëng meusyariat. Ha, peurintah dalam agama lagée nyoe. Ha, meunyoe teukeudi na ureuëng hana geupeubuet, nyan hana geulawan agama, mah hana geumeunikah sagai. Pakon hana geumeunikah? Hana masalah sapeue pih. Ha, biasa mantong. Hana meupeungaroh keuhidupan gobnyan, ibadat hana meupeungaroh, sapeue hana meupeungaroh. Bahkan leubeh aman gobnyan hana geumeunikah. Ha, leubeh teunang gobnyan hana geumeunikah. Karena hana jiteurimong lé jiwa deungon alasan nyang han ék tajangkau lé geutanyoe. Maka meunyoe lagée nyan, pulang bak pribadi gobnyan lah. Nyoe nyang geupeugah ureuëng nyang bujang hana gét, ha, hana beureukat udeb geuh. Ha, péng geuh na, dumpeue na, tapi gadôh geuböh-böh keudroe geuh. Hai peue geuböh-böh? Geupeuhabéh bak ata hana peureulée that, hana meutamah pahala. Kadang-kadang jeuet keu desya. Na meudeh péng nyan jeuet geupakée keu keuluwarga geuh. Nah, hai meukanan keuluwarga jeuet geupakée keuluwarga. Hana gét le bideueng geukalon. Le teumpat, geutilik dalam agama pakon hana gét. Meunan. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam.